ಒಂದ್ ಕಡೆ ಎಂಡೋ, ಒಂದ್ ಕಡೆ ಎಕ್ಸೋ, ಒಂದ್ ಕಡೆ ಕಾಂಪ್ಲೆಕ್ಸ್, ಒಂದ್ ಕಡೆ ಸಿಂಪಲ್. ಇವಾಗ ಇದರಲ್ಲಿ ಯಾವ್ದು ಕ್ಯಾಸ್ಟ್, ಯಾವ್ದು ಕ್ಲಾಸ್? ಸರ್ ಎಂಡೋ ಕ್ಯಾಸ್ಟ್, ಎಕ್ಸೋ ಕ್ಲಾಸ್, ಕಾಂಪ್ಲೆಕ್ಸ್ ಕ್ಯಾಸ್ಟ್, ಸಿಂಪಲ್ ಇದು ಕ್ಲಾಸ್. ಸರ್ ಎಂಡೋ ಯಾವ್ದು ಸರ್? ಇದು ಕ್ಯಾಸ್ಟ್. ಸರ್ ಎಕ್ಸೋ ಅದು ಇದು ಸರ್ ಕ್ಲಾಸ್. ಕ್ಲಾಸ್. ಓಕೆ. ಕಾಂಪ್ಲೆಕ್ಸ್? ಕಾಂಪ್ಲೆಕ್ಸ್ ಕ್ಯಾಸ್ಟ್. ಸಿಂಪಲ್? ಕ್ಲಾಸ್. Simple is class. Okay. So why sir? Why did you say like that? Sir? Why did you say endogamous na caste anta yake ಹೇಳಿದ್ರಿ? ಮ್ಯಾರೇಜ್ ಅದರಲ್ಲೇ ಆಗುತ್ತಲ್ಲ ಸರ್, ಕ್ಯಾಸ್ಟ್ ಅಲ್ಲೇ ಜಾಸ್ತಿ ಮ್ಯಾಕ್ಸಿಮಮ್ ಮೆಜಾರಿಟಿ ಆಗುತ್ತೆ. So you marry within your caste. So for those students who are absent yesterday, endogamy, exogamy. So endogamy ಅಂದ್ರೆ within, finding your mate. Exo ಅಂದ್ರೆ outside, finding your mate. So endogamy meaning to say you marry within. So where do you marry within? Within your caste. Correct alva? Yes sir. Caste ಅಲ್ಲಿ ಇದ್ರೆ a rich person might marry poor person. So ಅಲ್ಲಿ ನೋಡಿ class exogamy, rich person marrying poor person. Exo ಆಯ್ತು ಇಲ್ಲಿ ಇವಾಗ. But within that caste only they are marrying. Correct or not sir? Yes sir. So see, caste is endogamous, whereas class is exogamous. Next one is caste is complex. Our rules, rituals we don't understand. ಅದು ಯಾಕೆ ಆತರ I don't know. But ಇಲ್ಲಿ ಆತರ ಇಲ್ಲ. Simple. ದುಡ್ಡಿದ್ರೆ you are high class or rich class ಅಂತ ಅನ್ನೋಣ, ದುಡ್ಡಿಲ್ಲ you are poor or low class. Correct or not sir? Yes sir. ಇಲ್ಲಿ ಆಲ್ ದ ಪುರುಷ ಸೂಕ್ತ, ಐಮಂತೆ, ಋಗ್ವೇದ ಅಂತೆ, ಡಿವೈನ್ ಆರಿಜಿನ್ ಅಂತೆ, ಆಲ್ ದೋಸ್ ಕಾನ್ಸೆಪ್ಟ್ಸ್ ಏನಿದೆ ಇಲ್ಲಿ ಅದೆಲ್ಲ ಇದ್ರಲ್ಲಿ ಇಲ್ವೇ ಇಲ್ಲ. ಆಲ್ ದಟ್ ವಿ ಸೇ ಇಸ್ ಹ್ಯಾವ್ ಮನಿ ಗೋ ಅಪ್, ಡೋಂಟ್ ಹ್ಯಾವ್ ಮನಿ ಗೋ ಲೋ. ದಟ್ಸ್ ಇಟ್. ಸೊ ದಿಸ್ ಇಸ್ ದ ಡಿಫರೆನ್ಸ್ ಬಿಟ್ವೀನ್ ಕ್ಯಾಸ್ಟ್ ಅಂಡ್ ಕ್ಲಾಸ್. ಯು ಗಾಟ್ ಇಟ್ ಸರ್? Yes sir. ಸೊ ಇವಾಗ ನಾವು ಐ ವಿಲ್ ಮೇಕ್ ಸಮ್ ಸ್ಟೇಟ್ಮೆಂಟ್ಸ್. ಯು ಟೆಲ್ ಮಿ ಇಫ್ ಐ ಆಮ್ ರೈಟ್ ಆರ್ ರಾಂಗ್. ಕನ್ಸಿಡರ್ ದ ಫಾಲೋಯಿಂಗ್ ಕ್ಯಾರೆಕ್ಟರಿಸ್ಟಿಕ್ಸ್ ಆಫ್ ಎ ಕ್ಲಾಸ್ ಸಿಸ್ಟಮ್. ಕ್ಲಾಸ್, ಜಸ್ಟ್ ಟು ಟೆಲ್ ಮಿ ಟ್ರೂ ಆರ್ ಫಾಲ್ಸ್. ಎ ಕ್ಲಾಸ್ ಇಸ್ ಎ ಸ್ಟೇಟಸ್ ಗ್ರೂಪ್. ಟ್ರೂ ಆರ್ ಫಾಲ್ಸ್? True sir. True? Yes sir. Status group. Sir, screen ಎಲ್ಲರಿಗೂ ವಿಸಿಬಲ್ ಇದೆಯಲ್ಲ? should I make it more darker? ವಿಸಿಬಲ್ ಇದೆ ಸರ್. ವಿಸಿಬಲ್ ಇದೆಯಲ್ಲ? ಓಕೆ. ಜೂಮ್ ಮಾಡೋಣ ಅಂದ್ರೆ. ಯಾ, ಇಟ್ ಇಸ್ ಅ ಸ್ಟೇಟಸ್ ಗ್ರೂಪ್. ಕ್ಲಿಯರ್? ಟ್ರೂ ಅಂತೀರಾ ಇದು? Yes sir. Yes sir. ಓಕೆ. ಎ ಕ್ಲಾಸ್ ಈಸ್ ascribed False. and not achieved. False. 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 Class within itself has an element of prestige associated with it. True or false? True sir. True sir. A caste is a open group where mobility is totally possible. False. False sir. False. Sir, true or false? Someone said false. False. False sir. False. Why false sir? Sir ಅದು ಕ್ಲೋಸ್ ಗ್ರೂಪ್ ಸರ್. ಕ್ಲೋಸ್ ಗ್ರೂಪ್. It close system sir. That's it. Class. Class open group. Caste sir. ನೀವು ಕ್ಯಾಸ್ಟ್ ಹೇಳಿ ಸರ್. No, caste is okay. Fine sir. So caste andre false only. Caste is not a open group, whereas class is open group. Clear sir? Yes sir. So we can define classes into 3 types. The 3 types are ಯಾವುದು sir? Lower, Lower, upper, middle and upper. upper. Clear? So this is what is about the class system in India.